YouTube los tej no yog yeej yog neb li os. Neb paub pauv os. Neb yuav pauv lub npe hu li cas? Neej Zoo, kuv xav tias qhov channel ntawd muab tshem tawm xav yom, siv lub npe Neej Zoo Ntxhais Vauv li no xwb, kuv xav tias tej zaum yuav siv tau lawm thiab. Yog vim tias nws qhov nws channel ntawd mas nws muab hais lo lus tas tias nws ua kom yus lub npe ntev ntev xwb na, ces nws zoo nkaus li ib lo lus seem tsis tsawg na, ces txiav txim siab siv qhov luv luv li ntawd xwb tej zaum nws yuav siv tau thiab. Yog. Ces muab neb li qhov muag hnub no tej ntawd xa tuaj rau kuv ne tam sim no, seb neb li qhov muag hnub no tej ntawd yog li cas rau li cas ces neb muab xa tuaj rau kuv, muab xa rau hauv no zoo yam li neb li passport los piv txwv tias yog tus yuav rho nyiaj na yom, tus yuav rho nyiaj tus yuav ua lej npas xis ces rau seb rau leej twg tus li cas. Txhob ua pawv, yuav tsum yog tus npawg uas twb loo thab npias tas lawm thiaj li tsis muaj mas nav. Tab sis nws tsis ua li cas, tab sis neb tshooj YouTube no no mas tam sim no qhov teeb meem uas nws tsis qhib tus dollar no ces yog cov xuab moos poob tag lawm na. Cov xuab moos poob tag lawm ces neb yuav tsum rau rau siab ua video phais nai li seb uas neb ua tau muaj neeg raws li cas, es kom uas neeg rov qab raws neb na, cov xuab moos rov qab nce tuaj mas thiaj xam maj yuav ua kho rov qab qhib laib rau neb no. Nws tsis yog li ntawd, nws yuav tsum yog hais tias muaj tus txawj uas mus xab mav ua txhua yam rau na yom, nws thiaj yuav qhib os. Nws siv tsis laib vim tias cov xuab moos nqis tag lawm ces nws ua tsis tau os. Tab sis mas yog tam sim no yog tom ntej no ua mus yog tias cov niag saib ntawm xuab moos rov qab puv tas ne, ces tus lej npas xis nws tso rau hauv ces ncaj nyiaj nce los yog li cas? Tshuav li cas ntxiv? Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws no mas tam sim no uas yuav tau muab hais lo lus tag nrho tias yuav tau ua kom cov xuab moos ntawd nce, ces yog thaum cov xuab moos nce lawm no ces tej zaum nws rov qab mus qhib lawm xwb os, nws rov qab qhib xwb ces thaum ntawd mam li kho neb cov qhob mus hnub no tej ntawd rau na. Mas nws thiaj yuav xum npus no, ho tam sim no no ces txhais tau tias neb txoj hauj lwm ces ib, rau rau siab ua video rau kom muaj neeg raws na, es lawv saib cov xuab moos nce na. Ces tom qab nce lawm no ces nce txog li 3000 xuab moos nce saud lawm ces neb qhia kuv ces muab hais lo lus tag nrho tias yog neb txawj ua lawm los neb ua mus li xwb los tsis ua li cas, ho yog tias hais lo lus tag nrho tias yog neb ho tsis txawj ua no los neb qhia kuv no xwb mas, neb qhia kuv es kuv yuav kho yuav ua rau neb kom xum npus no xwb mas. Yog li ces tam sim no ces koj twb muab tus npawg tso rau hauv tau tas lawm yom? Tus npawg tseem ua tsis tau rau qhov neb twb tsis tau xa rau kuv los neb twb xa lawm? Siv tus no puas yog? Neb rov qab yees yas ib teg ntxiv rau kuv, neb rov qab yees yas ib teg ntxiv nram koj rau kuv, kuv mus kho rau tus npawb no. Ces li cas los cov qhob mus no yeej, neb yeej yuav li mas tshooj YouTube no na, yeej tsis yog lwm tus li os. Yog tias ua tsis tau no ces wb yuav hais nws ces yus tsis yuav thiab. Yog tias ua tau yeej pauv tau password no wb mam li leej kom dollar nce ua xim ntsuab li qub xwb ces wb kuj yuav. Yog tias pauv tsis tau password no yog wb li ces wb kuj tsis paub yuav thiab. Tam sim no tus npawb xov tooj uas ob peb tom qab no, nws tej zaum yog nws tus los tus npawb no na. Nws tawm mus rau tom uas tus tswv tshooj YouTube no na yom, nws muaj tus npawb xov tooj yog ob peb rau hauv no. Ob peb tom qab nyob hauv no ces tej zaum nws yuav khab mus rau nws tus xov tooj no na. Muab tuaj no mas yog wb siv thiab wb siv rau ib tug. Tab sis nws muaj ib tug npawb xov tooj khab nyob rau hauv no mas nws yog ob peb, ob peb nyob tom qab os. Yog mas. Neb nug nws seb nws puas xam maj cus laib nws tus npawb xov tooj ntawd. Thwj kom peb ua kom cov hauj lwm no txhob muaj qhov khuam li. Nws hais tias nws npawb no lawv twb muab txiav tawm muaj tshiab mus no. Pais tom xum lawm tab sis cus tsis tau nws tus npawb no na, nws hais. Ces kuv paub tias Rau qhov tam sim no mas nws twb muab nws tej npas xis lub no txhua yam yees yas rau nws tus xeeb tag nrho li os. Tau me kuv saib tej qhov no saib. Tam sim no tshooj YouTube no twb muaj yog 61 dollar nyob hauv os. Nyaj neb paub txog qhov no thiab os? Nws tus xov tooj uas nws siv rau hauv no yog tus 58055523 no na. No yog nws tus xov tooj.